Palun kohe ka 3 minutit lisaaega. Palun, 8 minutit. Austatud istungi juhataja, head kolleegid. Seda eelnõud ei oleks pidanud kunagi koostama. Need ametnikud, kes seda tegid, oleks pidanud ütlema, et ei, meie ministeeriumi vastutusala, kuna meil ei ole rahvastikuministeeriumi eraldi, siis rahvastikuprobleemid on ka meie vastutusalas ja me ei saa mingit asja, sellist asja teha, sest see lihtsalt ei lähe meie ministeeriumi eesmärkidega kokku ega vasta meie rahvuslikele huvidele. Ma oletan, et nad on piisavalt intelligentsed, et neil on ülevaade Rein Taagepera vetsupoti teooriast, mille ta avaldas juba käesoleva aastatuhande alguses. See teooria oli lühidalt selline, et meie rahvastiku kahanemise kõver meenutab vetsupoti toru ja kui me jõuame punktini, kus me läheme seal torust alla, siis meie rahvusliku allakäiku ei ole võimalik enam peatada. Ja praegu ongi küsimus, et kas me oleme sinna punkti ka nüüd praktikas jõudnud. Ehk siis vastutuslik tundlikud ametnikud ei oleks kunagi sellist eelnõud esitanud. Loomulikult ka vastutustundlik minister ei oleks kunagi sellise eelnõuga läinud valitsusse. Samal lihtsalt põhjusel. Ja see on tulnud täpselt sellel hetkel, kui meie summaarne sündimuskordaja on langenud kuhu 1,4-ni. Kuhu see läheks Taagepera määratluse järgi? See ei ole enam kriis. 1,5-st allapoole on katastroof. Ütleme selle sõna välja. See on katastroof. Ma toon nüüd vahele näite, et mul oli hiljuti võimalus rääkida Ungari suursaadikuga, kes tõi välja, et aastaks 2010 oli Ungaris summaarne sündivuskordaja langenud 1,2. Ja valitsus oli tõsiselt nagu ehmunud, et mis me nüüd teeme, et mis Ungari rahvast saab, et Ungari rahvas on teatavasti suurem. Et. Aga neil on ka ükskõik, et kas ungarlasi on 9 miljonit, 8 miljonit või 7 miljonit. Ja siis nad tegid laialotusliku meetmete paketi, mille hulka kuulub ka näiteks isegi selline meede, et naine, kellel on 4 last, on täielikult vabastatud tulumaksust, rääkimata paljudest vähematest meetmetest. Ja see võttis aastakümne aega, et kõikide nende meetmeteni jõuda. Ja praegu palju on Ungaris sündimuskordaja. 1,55 ka kõigi nende jõupingutuste tulemusena ei ole suudetud seda kõrgemale tõsta, aga saadik ütles, et hea seegi, me liigume õiges suunas, me ei käi alla. Millises suunas liigume meie? Täpselt vastupidises suunas. Ja see nihe on toimunud nüüd, 1 aastaga. Nüüd me peaks eriti tähelepanelikud olema ja vaatama, et millest see on tulnud, mis on need probleemid, mis on põhjused. Kas sõda Ukrainas põhjustab seda? No vaevalt küll, sest ei esimese maailmasõjal, ei teise maailmasõjal, ega Nõukogude okkupatsiooni ajal, ega Saksa okkupatsiooni ajal sündimuskorda ei langenud kunagi sellisesse punkti. See on küsimus, et miks me sellises punktis seal siis oleme? Nüüd edasi. Kui minister oli juba viinud selle valitsusse, siis kas vastutustundlik valitsus oleks saanud tulla selle eelnõuga siia? Loomulikult mitte. Aga seda tehti siiski. Ma küsin siis, et kuhu me oleme siis sattunud, et mis on see olukord või mis on see situatsioon, kus me hetkel elame? See on ju düstoopia. See on kindlasti olukord, kus me ei tahaks olla. Rahvusriik teatavasti pidigi olema ohtlik ja inimvainulik düstoopia. See ei ole minu tsitaat. Kas me olemegi siis jõudnud sinna düstoopia ajajärku? Ja mind hämmastavad tegelikult põhjendused, mida on toodud, et võrdsus ja õiglus. Võrdsus ja õiglus. Ma tõin ju näite, et loomulikult me oleme seaduse ees kõik võrdsed.
See on lihtne aru saada. Aga üheski muus asjas me võrdsed ei ole. Mina ei ole võrdne selle noormehega, kes on oma kaitseväeteenistuse kohustuse tegemata jätnud, kel pole isegi sõjaameti kohta. Ükskõik on see põhjus siis meditsiiniline või mingi muu. Me ei ole võrdsed, sest meie panus riigikaitsesse ei ole võrdne mitte mingil moel. Samamoodi ei ole ju võrdne näiteks 8-lapselise pere või 3-lapselise pere või 1-lapselise pere või siis lasteta pere panus rahvastiku säilimisse. Loomulikult, nii kui ma ütlesin, et inimesed on seaduse ees võrdsed ja meil ei ole moraalselt mingit õigust kedagi hukka mõista, kui nad toimivad erinevalt kui meie või neil on erinevad tõekspidamised või vaated ka meie rahvuse säilimisele või millegile muule. Aga nüüd nimetada seda panust võrdseks ei ole mitte kuidagi võimalik, sest see panus lihtsalt ei ole võrd. Et nüüd ma tuginen ministri tsitaadile, et 14% lasterikastest peredest, et nemad annavad 29% meie rahvastiku juurdekasvust. Me näeme ju selle nagu panuse suurus, siis sel juhul me peaks ka seda panust ju väärtustama. Ja see sama eelnõu toimib risti sellele vastupidi. Me ju saavutasime siin 5 erakonna konsensuse, et seda teha. Ühe meetmena, et vältida seda samust demograafilist vetsupotti, kuhu me oleme muidu libisemas. Me peaks kasutama kõiki meetmeid, palju rohkem meetmeid. Me peaks olema rahvastikuministeerium, sest see on valdkond, mida me suudame mõjutada. Me teeme kliimaministeeriumi, aga kliima teatavasti on osa keskkonnast. Ja kas me suudame kliimat mõjutada? Kas meil on selleks tehnoloogiaid? Ja meil ei ole selleks tehnoloogiaid. Aga selleks, et mõjutada rahvastiku juurdekasvu, selleks meil on kõik vahendid. Aga me ei tee seda. Siis on küsimus selles, et miks? Et kui Eesti 200 on valinud oma nime selle järgi, et milline siis peaks olema Eesti 200. Aastapäeval, ehk aastal 2018, siis selle poliitika puhul mul tekib lihtne küsimus, et kas sellal eestlased üldse rahvusena on enamuses meie oma kodumaal. Ja ma kardan küll, et selle poliitikaga see piir, kus me seda enam ei ole, jõuab kätte palju varem. See oli ju see, mille eest me nõukogude aja lõpul seisime ja miks me iseseisvust tagasi tahtsime, et meid lihtsalt ei assimileeritaks siin oma maal teiste hulka. Ja nüüd, mida me oleme tegemas? Me oleme ise siin samas neid poliitikaid kujundamas. Hea ettekandja, teie aeg. Aitäh teile. Ma palun Tänan. Nüüd... Ma, aitäh.